Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kws uas kuv yuav los tham txog. Hmo no peb mus yos hav zoov es tua los plaub tus xwb, kuv tsis mus yos tsom txog thaum tua, thaum tua los los kuv mam li qhia rau nej paub tias peb tua los plaub tus. Nej pom, cov no yog qaib qus tsis lam yog qaib nyeg ne, nej saib. Loj ntxim qab kawg li. Kuv ib tsoom niam phooj ywg kws nyob saum huab cua khiv lam yog tam sim no nej nrog kuv nyob mas ntshe nej twb tau nrog kuv noj lawm mog. Cov qaib no yog kuv yawm dab laug thiab kuv peb mus tua ntag na, tua li plaub tus. Yog no ntag, yog tau mus tua yog qhov los xwb. Tua los hmo no hmoov zoo kawg, tau plaub tus thiab, tag kis mas ntshe yuav tau noj ntsib npua qaib ne. Txuas ntxiv yav tag kis mas nej yeej pom peb noj dua, kuv yeej ua zaj video rau yav tag kis thaum peb noj thiab na. Nej saib tag kis peb noj ntshe yuav ntxim qab li cas ib tsoom phooj ywg.